So for today, I will be teaching you how to play Grow Old With You by Sandler. So let's get started. I'll show you first how to play the first part. So, ang unang chord ay A. So, A. So, yan ito yung A. Dito. Yan dito. The next is B minor. So, ito. Ito. So, bar lang sa second fret. Then, in the G string, 4th fret. Then, same lang ang forma nito sa C sharp minor, which is the next chord, C sharp minor. But this one is on the 4th fret. So, from B minor, then C sharp minor. The next is D. So, the way I play D is just bar the second fret, but the last string is dead, so hindi ko papatunugin. Dead string ito. So, ang tutunog ay ang upper 3 strings lang. This is D. Pero pwede naman ganito. So, sa gitara para itong A. So, this is D. The next chord ay A. The next A ay E. So the way I play E is para lang siyang D, pero nasa 4th fret. So the same, yung first 3 strings lang ang papatunugin at yung last string ay dead string. This is E. The next is D. Balik ulit sa D. Then A. So ganito yung first part. Pagkatapos ng A ay balik ulit sa E. So ito ay nagsisilbing hudyat para sa second verse. Again, A, D minor, C sharp minor, then D, then A, then E, then D, then A, then E. Okay, then pasok na sa second verse. So, sa second verse, the same lang ang chords na ginamit. So, A, then D minor, A, E, then D, A. Then, after nito ay, after ng second verse, after ng A, ay A7. So, A7, so A. So, iaangat mo lang tong finger nito, then you're going to have A7. So, this is A7. So, A. Then, A7. Then, sa bridge, first chord is D. After ng D ay D minor. So D, then D minor, first, second, third. D minor.
Then pagkatapos ay A. Then balik ulit sa A7. Then gagawin ito twice. So again, last part ng second verse. Then A7. D minor. Then E. Then D. So last verse. That's the whole song. Hope this video helps. See you next time.